Амидан аӡы бымазар? Асҭан, сара иуасымҳәеи, уааи, автобусла ҳцап, ма ианамух, Мыркәылаҟа ицо машьынак аанкыланы ҳалацап. Уа уоуми шьапыла ҳцоит зҳәаз? Ҳамидан, Мыркәыланӡа 43 километр бжьоуп, ҳзымнеир ҳәа бшәома? Ҳнеиуеит, ҳәарада, аха ианбаа, уаҵәуха? Баахәаԥш, 500 метра ҳныҟәахьеит, 52-бжаки роуп иаанхаз, уажәыҵәҟьа ҳнеиуеит. Асҭан, уааи, ҳмашьына ҳаԥхьап, уи иаарласны Мыркәыланӡа ҳнанагоит. Нас амала ҳанаауа шьапыла ҳаауеит. Уи нас игәаҳҭ. 20 минуҭ рыла ацентр аҟынӡа ҳнаӡеит. Амҩа ҳақәнаҵы ҳалаԥш рыдхалон иԥыҽҽны иҟаз аҩнқәеи адәеиужьқәеи. Иуҳәар ауеит, ари ақыҭа ҭоурых ҵаула адагьы иахҭнагахьоу маҷым ҳәа. Муркала, Марквила, Мархвили, Мархвила, Меркул. Шьҭа ибҳәақәо закәи? Уажәы еиқәсыԥхьаӡаз ҳахьыҟоу ақыҭа ахьӡ 16-тәи ашәышықәса иаҵанакуа аҩыратә хыҵхырҭақәа рҟны ишарбазоуп. Иара актәи авариантс ирҳәо Муркала ауп, ҭырқә бызшәаҟынтәи еиҭаҳгозар, иаанаго ақалақь аба ауп. Иара ақыҭа ахьӡ ахьынтәаауа ҳәа акры удыруазар? Сара иахьынӡаздыруа, иара адыгақәеи абазақәеи рыжәла Маркула аҟынтәи иахылҿиаауеит. Аслан, иашаҵәҟьаны ари ақыҭа иазкны иуҳәаша даара ирацәоуп, уааи аҭҵаара ҳалагап. Нас, ус анакәха, ашкол ахь ҳамҩахыҵып, иара аҿкы чымазара иахҟьаны ахәыҷқәа ныҟәаӡомызт, ргәалаҟазаарагьы еилаҳкаап. Алықьса Џьонуа ихьӡ зху Маркулатәи абжьаратә школ ашә ҳшаахыҵыз еиԥш, асанитартә епидемиологиатә нормақәа инарықәыршәаны, зны ҳамца шоура гәарҭеит, ҳнапқәа иҷыдоу аӡшьарала иаҳрыцқьарц ҳабжьаргеит. Анаҩс ҳхы ҳархеит акласстә уадақәа рахь. Ажәбатәи акласс ахь ҳанымҩахыҵ, ашкол хәыҷқәа аԥсуа бызшәа аурок рыман. Мчыбжьык ҵуеит аҵаратә процесс хацшәыркижьҭеи, ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара? Ашәахьазы ҳҭыҵит ашкол ахь, ҳгәалаҟазаара оумак ала ибзиоуп, аҩнатәара бзиаӡам. Аҩны ҳантәаз ҳхәыҷқәа гәхьаагон. Дареи ҳареи ҳаиҿаԥшыцыԥхьаӡа ҳгәалаҟазаара иаҳа-иаҳа иацлон. Саргьы схәыҷӡам, ушьҭа 50 шықәса ашкол аҿы аус зухьеит, аҩны сантәаз оумашәа сгәалаҟазаара бжьысны сыҟан. Ара санааи, иаҳа сԥырԥыруа сыҟоушәа ус сгәы иабоит. Иара онлайн ҵара шәхы иашәырхәозма шәара? Ҳарҭ, ааи, ҳара иҳамаӡамызт, иаша шәасҳәап, иҳамазгьы ҳхы иаҳархәозар акәхарын, аха иҳамамызт. Аҿкы чымазара иахҟьаны абри ашкол ахь шәымныҟәоижьҭеи акрааҵуан, игәхьааугозма уара ашкол? Сара арҵаҩцәагьы гәхьаазгон, сҩызцәа гәхьаазгон, исҭахын ашкол ахь ацара. Аха еиҳа игәхьааугозеи, аҵара акәу, мамзаргьы уҩызцәа ракәу? Ааи, уи, урҭ еилысхӡом сара. Ажәбатәи акласс аҿы утәоуп, ҳаԥхьаҟа иҳәап, иалухраны иҟоу азанааҭ уазхәыцхьоума уара? Мап, макьаназы исцәыцәгьоуп уи алхра, азхәыцрақәагь сымоуп сара. Иаҳараӡак иалукаауа маҭәарқәа уажәы аԥсуа литература еиԥш. Аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, аматематика, ахимиа, даара ирацәоуп. Аҵара шԥалҵо? Аҵара, нас, зынӡаск хәбак ҳәагьы исзыҳәаӡом, хәба, ԥшьба, излаҳалшо ала аҵара ҳҵоит. Сгәы иаанагоит, иара ашкол ахь умныҟәеижьҭеи акрааҵуеит, уажәшьҭа еиҳа угәаҵԥыҳәаны хәба-хәба ҳәагьы аҵара уҵалоит. Ааи, ааи, иашоуп. Ашкол хәыҷқәа ҳанрыҿцәажәа ашьҭахь ҳхы ҳархеит Рауль Кәакәасқьыр ишҟа. Иара ашкол адиректорс дыҟоижьҭеи 12 шықәса ҵуеит. Ачымазара аҿкы ашьҭахь аҵаратә процесс аиҭазыхынҳәра ахьынӡарылшаз атәы ҳзеиҭеиҳәеит. Аусура ҳалагеит аминистр идҵала ишьақәнагаз ала, 15 рзы аиҵбыратә класс ҭыҵит, ачымазара зыхьуа ҳәа аӡәгьы дааҳбом. Зегьы, 98%, ҩыџьа хҩык рыда зегь ҭыҵит. Егьырҭ ишьақәнаго 22-зы ҳҭыҵит аиҳабыратә класс. Уагьы ичмазаҩы ҳәа аӡәгьы дааӡам, арҵаҩгьы дагым, ахәыҷқәагьы агӡам. Ахәыҷқәа ахьҭа иамгӡои ҳәа, акабинетқәа иабанӡарԥхо? Ахьҭа ишԥамкуеи, ремонт иаҟара ҳҭахӡам, акошкақәа ԥсахзар аԥхара ҳауеит, фымца ҳамоуп, ԥечқәак аҿаҳкып, убри гәаӷрас иҳамоуп. Ус маҭәарла рҵаҩцәа рыла изегьы Зегь рыла ҳаиқәшәо, амаҭәарқәа зегь ҳамоуп, ҳазхымсо акагьы ыҟаӡам, акружокгьы ҳамоуп, акәашаҩ, адзиудо ҳаман, просто адзиудо дҳацәцеит, избанзар ахәыҷқәа абри ачымазара анаҟала ныҟәара ишәаны иаҟәыҵит. Ҳара ҳхы ҳархеит аспорттә уадахь. Араҟоуп акарантин ҟалаанӡа адзиудо азы аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз. Абар аспорттә уадахь ҳамоу, абра адзиудо иазыҟарҵон, аригьы апол ҟарҵеижьҭеи 30 шықәса ҵуазар ҟалап, иахьа усгьы иҵуеит. Абра мат иҳәан иҟоуп, рышьҭарҵон, хәыҷык асирас ҟанаҵон, иарбаауан. Ну, хәыҷ-мыҷык аҭахуп, аха ахәыҷы ишьапы ҭашәар ҳшәоит, убри аҟынӡа. Ари шәхалагьы изыҟашәымҵо, ӷәык хҵәаны шәҳәоит, аха ҳхала иҟаҳҵашәа рацәоуп, просто ҳахьӡаӡом. Иара ашкол аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа Мыркәыла заҵәык роума, мамзаргьы егьырҭ Мыркәыла Џьалаагьы ыҟоуп. Џьалаагьы ыҟоуп, избанзар Џьалаа Мыркәыла иахьазааигәоу автобус ҳамоуп, убри иаанагоит. Есышьыжь Мыркәылантәи? Есышьыжьынтәи иаанагоит, шьыбжьон игоит автобус. Рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо ахәыҷқәа? 50. Арҵагатә шәҟәқәа рыла шәабанӡеиқәшәо? Аԥсуа шәҟәқәа ҳагӡам, иҳарҭоит хәыда-ԥсада, аурыс шәҟәқәа рзын апроблемақәа ҳамоуп. Убри ашәҟәы атәы ицәгьоуп. Ахәара иаархәоит, аха 500, 600, 700, 1000 мааҭ иаԥсақәоуп, уи излымшогь дыҟоуп. Ари ашкол иааӡахьоу абиԥара маҷым. Арҵаҩцәагьы ирымоу адыррақәа ашкол хәыҷқәа рыҭара ргәы азыҳәоит. Џьумка Шьоуа 56 шықәса арҵаҩра аус инапы алакын, иахьатәи аамҭазы дтәанчаҩуп. Игәхьаашәымгаӡои иахьатәи аамҭазы абри арҵаҩратә ус? Даараӡа. Еиҳарак игәхьаазго ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа аколлектив уи сыԥхыӡ иалоуп, уи убыс доуҳала дыҟазар акәхап аӡәы, бзиа ибоны далагоит џьаргьы-џьаргьы, мчыла-мчыла иалагаз дырҵаҩхаӡом. Уи угәаԥхозароуп, уи ушьоуда иалазароуп, ахәыҷқәа угәаԥхозароуп, ахәыҷқәа бзиа ануба, урҵаҩхо. Шәара шәазаазгада убри аус? Сара раԥхьаӡа сагрономын, сзылгаз агрономҵароуп, қыҭанхамҩа. Аха усҟантәи аамҭа азыҳәан, иахьуарҳәоз рышьҭра акәын, гәыԥ рҵаҩыс срышьҭит. Нас уа аусура саналага, усушьа цәгьаӡам, арҵаҩра уҭалар ҳәаны, абиологиа афакультет сҭалан, уи салгеит. Иара Мыркәылатәи ашкол аушьҭымҭацәа излаҳарҳәаз ала, шәара аус аныжәуаз араҟа еиҿкаан абри аџьаус азы агәыԥ. Сара аҵәҟьа аџьаусгьы мҩаԥызгон, абиологиа аџьаус иацызароуп. Насгьы ианкьатәи спрофессиа агрономра, ауҭраҭыхқәа рааӡашьа аҳәап, акы арҵәыга аҭаны иуҵар ишыҟало, егьи иамҭаӡакәа уҵар ишыҟало, абри аԥышәарақәа иаҩызан, адәахьы имҩаԥугаша аурокқәа мҩаԥызгон, ани аџьаусгьы иара иадҳәалан. Ахәыҷы амҿыԥхашьа ма идыруазароуп, ацәымӷ алаҵашьа идыруазар акәзар. Убри дшәырбозма шәара? Ишԥа, дҳамырбар ҟалома? Иара ахәшьара шԥарышьҭоз, иҳәап, амҿаԥҟара аҟны? Уи шәа? Ахәшьара сара адунеихаан ихәарҭам аӡәгьы изанысымҵацызт. Иреиӷьӡаны аус зуз хәба иӡынтәытәуп хәыҷык, уи еиԥш изыҟамҵаз ԥшьба, хԥаҵәҟьагьы ихәарҭаӡам аџьаус азы. Ибаҩ ихьуама, инапы ихьуама, ихьи. Ҳаиҳабацәа ирҳәо исаҳахьеит, нас, ашкол ианҭаз ачаи ҿыхра ма аҭаҭын арыԥхра иныргоз. Иара ақыҭаҿы асовет аамҭазы иаадрыхуаз иарбан? Уи нас, асовет аамҭа, нас, саргьы 80 шықәса сырҭоуп, так сгәалашәоит. Сани саби ақыҭаҟны аус аныруаз. Ҳара ҳқыҭаҟны аколнхарақәа ҩбаны ишан. Ауадахьтәи, аҩадахьтәи. Ҳахьгылоу аҭыԥ аколнхара иахьӡын коммунизми сакьа. Уи ашьҭахьы ишааиуаз аколнхарақәа ҟалеит, ацонхарақәа. Ҩ-совхозк ыҟан. Уажәы убысҟан ажәлар абра аус ируаз, ақалақь аҟны иаантәи иааны аус руан. Уаагь, уахьтәи асолнхараҟынгьы, арахьтәи асолнхараҟынгьы. Ақалақь аҟны иныҟәоз автобус абри аан игьежьны ицон, абри ашкол аԥхьа игьежьны ицон. ԥшьынтә-хәынтә иаауан. Иара планс инарыгӡоз усҟантәи аамҭазы? Ачаиҿыхра. Уи аншоз, ашара адәы ианықәлоз, аусуцәа зегь крызылшоз, еиханы ачаирҭахь ицон, амашьынақәа аарышьҭуан, иӡаанаҵы инеиуан, дасу ррадқәа рдыруан, иахьа ахәыҷқәа рхы инақәиҭыз аԥхын, абра ачаи аҿыхра зылшоз шьамаҟа ахәыҷқәа ачаи рҿырхуан. Шәара иҿышәхуазма? Сара ашкол санҭаз схаҭа аҭаҭын аадырхуан. Аҭаҭын рыԥхра, ачаиҿыхра, Очамчыра ашкол санҭазгьы, Очамчырантәи Гәылԥ, Ӷәада, Џьарда, Цаӡ ҳахьырмагоз абыкәыз. Мызкы ахьӡ ашкол ҳнеиӡомызт. Исгәалашәоит, убри аҩыза амоментгьы ыҟан. Ҽынла ус аауан, уахынла аҵара ҳҵон. Ҳхәыҷқәа мзыз, ҳааԥсаха ҳаҟан, ҳхы астол апарта иқәҳауан. Усҟантәи аамҭа цәгьан. Аха иахьа иаҳа имариахама? Иахьа усҟантәи аамҭеи уажәтәи еиҿырԥшыр рыцҳароуп. Избанзар, усҟан ахәыҷқәа зшьапы хтны ашкол ахь иаауаз ыҟан, шәа шәазхәыц шьҭа аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Маркула иқәынхо ауааԥсыра аџьа пату рзақәуп, арахә ааӡара, адгьыл ақәаарыхра знапы алаку рацәаҩуп, уи аус алоуп рыхгьы зланыҟәырго. Ахра, уара Маркула уиит, уааӡеит, иара ақыҭанхамҩатә ус ушфаз ыҟоу? Сара схаҭа сакәымкәагьы, иара ус Маркула иқәынхо аҿар ақыҭанхамҩа рнапы алакуп. Даараӡа ржәҩахыр еибаркны аҿар бзиа Маркула ақыҭа иҳамоуп. Иаҳҳәап, ауҭраҭых ма ашәыр ааӡара, убри аус ухы азцома? Ашәыр ааӡара даараӡа уазааигәахартә ауп, избанзар, Маркула ақыҭа акарпыжәха ианаалоит ибзианы. Аарыхра, акарпыжә адагьы иара ус ақыҭаҿы ашәырқәа рацәаӡаны. Ус, ақыҭараан аҿар рзыҳәан, иаҳҳәап, адгьыл ақәаарыхрада аусурҭақәа ҳәа акрыҟоума? Иаауп, Маркула ақыҭан ажьҭра ирацәаӡаны аҿар аднаԥхьалеит, аус руеит аҿар. А уара уажәы аус бауоу, ухы зланыҟәугои? Сара Аҽгәаратәи абжьаратә школ аҿы аус зуеит, ахәыҷқәа рааӡара снапы алакуп, аԥсуа бызшәеи алитературеи сырҵоит. Ақыҭараҿы аҿар иҳамандаз ҳәа ззышәҳәо акрыҟоума? Еиҿкааны иҳамазарц иаҳҭаху рацәаӡоуп, иаҳҳәап, ашьапылампыл асырҭа, мини-футбольное поле ҳәа изышьҭоу, абри аҩыза еиҿкааны иҳамандаз ҳәа ҳгәы азыҳәоит, аҿар аднакылоит, иаднаԥхьалоит аспорт аганахьала. Иара ақыҭараҿы а-Wi-Fi шәымоума? Иҳамоуп, уи ала ҳаиқәшәоуп, даараӡа ҳхы иаҳархәоит, цхыраагӡа дууп. Шәара хаҭала абри асоциалтә бызкаҭаҳақәа шәхы иашәырхәома, иаҳҳәап, Instagram, Facebook, ВКонтакте ҳәа иҟоу? Иахынӡауа ҳхы иаҳархәоит, ҳазҿлымҳауп, аҿар рызҿлымҳауп, уажәтәи аамҭа азыҳәан уи цхыраагӡа дууп, ихархәара дууп. Ақыҭараҿы инхо аҿар ақалақь аҿы аус зуа рацәаҩума? Ақыҭара аҟынтәи аҿар ақалақьқәа рахь аус зуа рацәаҩуп. Иҟоуп ирацәаны ахырхарҭақәа, амедицина аганахьала, арратә маҵзура аусура аганахьала, ажурналист изанааҭ иазку. Маркәыла ақыҭа шьақәгылоуп хәҳаблак рыла: Џьумӷәыр, Аргәыдан, Аӷдара, Ҳаԥаҩ, Арха. Уажәы Асҭангьы саргьы ҳхы ҳархоит 16-тәи, 18-тәи шәышықәсқәа рзы иргылаз абаа Лаҳаш ашҟа. Абаа ахьгылоу аҭыԥ ауааԥсыра Абаахәы ҳәа иашьҭоуп. Уи аҭыԥ ҳбарц азыҳәан 800 метра шьапыла ҳныҟәар акәхеит. Ҳамидани сареи ныҟәара бзиа излаҳбо ала, уи аус ҳара ҳзы иуадаҩымхеит. Амҩан ҳара иаҳԥылон иуникалтәу аҵиаақәа. Ахҵысҭра ҳахыҵны ауахәама ахьгылаз аҭыԥ ахь ҳхы ҳархеит. Ҳахьнеиз аҭыԥ аҟынтәи ақыҭа зегь ҳалаԥш ахаҳгартә алшара ҳаман. Уажә ҳахьгылоу аҭыԥ ҭоурыхс иамоу еилаҳкаар ҳҭахын. Ари ҳахьгылоу аҭыԥ уажәы Маркәыла ақыҭоуп, Абаахәы ҳәа иашьҭоуп. Ари Абаахәы араҵәҟьа нас ҳа ҳхәыҷы аахыс иаҳдыруаз ҭыԥын, аха аҭҵаарақәагьы макьана имҩаԥысуан, иаҟаӡамызт. Абри 2013 шықәсазы иазгәарҭеит археологцәа, 2015 шықәсазы аурыс археолог, аԥсуа археологцәеи абра иааигәныҩны араскопкақәа ирылагоит. Араҵәҟьа нас макьана инагӡаны изҵаам абраҵәҟьа иаҟаз аҭагылазаашьа, аха иаадырԥшыз, ирбаз амаҭәарқәа идырҵабыргуеит. Абри аҭыԥ аҿы аԥшьбатәи, афбатәи ашәышықәса раан аԥсуаа нхарҭас ишрымаз, абра хыхьчарҭас ишрымаз. Араҵәҟьа иаарԥшуп абаа, абра иаарԥшуп еиҭахгьы нас ауахәама, аԥсуаа анцәа иахьишьапкуаз, абри аргыларақәа излырхуаз, изладыргылоз, абри нас араствор ҳәа уҳәартә еиԥш, абас нас абри изладыргылоз еиҳарак иеиԥшын Рим, Грециа излырхуаз амаҭәарқәа. Ара еиҭахгьы иазгәарҭоит археологцәа, иара убысҟан убрантәи иааганы аргылаҩцәа абра рхы иадырхәон ҳәа. Мизан Гәниа ауахәама аҭоурых анаҳзеиҭеиҳәа ашьҭахь, ҳҿынаҳхеит ажәытәтәи абаа ашҟа. Иара уажә ҳахьгылоу абааш анбаргылаз, насгьы хықәкыс иамаз иара? Ари абааш, Абаахәы ҳәа изышьҭоу Маркәыла ақыҭан ари абааш ргылоуп ҳәа иԥхьаӡоуп иахьа иахьынӡаҭырҵаахьоу аԥшьбатәи, афбатәи ашәышықәса рыбжьара ҳиара аамҭазы. Ашаҟа иахагыламызеи? Ари абааш еиҳаракы ахырӷәӷәарҭа иазкны иҟаҵан, ҩеихагылакоуп макьана еицҵаау, иаҳбо еиҭах араҵәҟьа ижәбоит, иаҳа нас ҵыԥх егьи ҵыԥхцәа археологцәа аус ахьыруаз, макьана инарҵаулан иҭҵааӡам. Абри еиҳарак абри Абаахәы ҳәа ҳзышьҭоу, абри ицоит ашьха шьапаҟынӡа уҳәар алшоит, абас полосаны абас ицоит, абри еиҳарак абри нас ҳәааны иаҟазар ауеит ҳәангьы абас азгәаҭарақәа рымоуп. Еиҳарак Аԥсны ашәарҭарахьынтәи иоуаз амшын аганахьала акәын, аиқәҿыҭра азыҳәаны абри иаразнак ақыҭа анхацәа адырра рыҭаразы абас абаақәа ахьгылоу рацәоуп, абри ашьха шьапаҟынӡа инаскьоит абарҭ абаақәа. Иахьа уажәраамҭазы еиҳарак абри абаауп абас иаҳа ахы еиқәырханы абас игылоу. Аԥсшьаҩцәа рзын аиҿкаара ус еиԥш агәҭакқәа ыҟоума? Агәҭакқәа ус ишԥаҟам, ари иара афинанстә цхыраарагьы аҭахуп, ари аԥсшьаҩы дааган иаразнак ас араҵәҟьа дузхагалаӡом, ара ҳшааиуаз, ҳахьааиуазгьы ижәбон аҭагылазаашьа, ахалара, албаара шоу, ара иҿышәшәароуп, адгьыл ҿыпуеит, ара ақәа анауа иаҳа ицәгьоуп ахалара, амра аныԥхогьы албаара цәгьоуп, адгьыл иаҿышәшәаны ушьапы узықәгылаӡом. Ааирҭа маншәалахар, уи нас иара ҳкультурагьы рбоит, иара нас иаҳәо рацәоуп. Ҳамидани сареи ашкол хәыҷқәа ҳрыцны ҳамҩахыҵит Маркәылатәи ашыц ааӡарҭахь. Араҟа 2000 инареиҳаны ашыц иҭаҳауп, урҭ хылаԥшрас ирырҭо уажәы еилаҳкаауеит. Ҳара хшыҩзышьҭрала ари аҭыԥ аҭоурых ҳазыӡырҩуан. Аныҟәара ҳзымҩаԥызгоз Витали Леиба 1976 шықәсазы апрактика ахысразы ари аҭыԥ ахь дааит. Аратәи аусзуҩцәа идыркыз агәыбылра абзоурала, абар уажәшьҭа 45 шықәса инареиҳаны иҵуеит Аԥснытәи аҭҵаарадырратә абнахьчаратә станциаҿы аус иуеижьҭеи. Витали Даҭикәа-иԥа, абри аҭыԥ анбеиҿышәкааи, абарҭ ашыцқәа иҭаҳан ианбаҟашәҵеи? Ашыцқәа ҳгәы иҭеижьҭеи, ари ашыц ачымазара аныҟала, уи ашьҭахь ара, нас, Аԥсынтәыла аситуациа шыҟоу жәдыруеит, нас, амамзаара азыҳәаны хәыҷык ҳаанхеит, аха нас атәым ҳәынҭқарра абра Аԥсны иҳацхраауа, нас ҳаилацәажәан, иааины иахәаԥшит, ҳара иҳалшо дара еилылкааны, нас дара ирылшо. Ус иаами, ари аргылароуп, аха нас ари ацхыраара аҭахми, нас ус рҳәеит, апитомник аргылара ҳара ҳшәыцхраауеит, егьыс, нас аус адулара азыҳәаны шәара шәҳәынҭқарра шәыдгылозар, нас иҟаҳҵоит ҳәаны. Дара рус ҟарҵеит, иаанхаз уажәшьҭа ҳара ҳҳәынҭқарра амчала, аҟәыршьала убри алаҵара, аиҭаҳара, нас аус адулара рызегьы ҳара иҳадҵаны абас ицеит. Иахьатәи аамҭазы абри аҭыԥ аҿы шаҟа шьапы еиҭаҳаны ишәымеи ашыц? Иахьатәи аамҭа, нас ашыц амахәла иуҭоуҳар ҟалоит, нас ажәлала иҟауҵар ҟалоит. Ажәла ихабалакгьы нас иаразнакала, шықәсык, ҩышықәса рыла иаразнакала ашыц ихыӡааит. Нас ажәла џьара абри Риҵа иԥшара ҩха, џьара иаанханы иҟан убра, ҵыԥх ааицхырааны, ажәла ҟәшәаны, дара атәым ҳәынҭқарра рымчала 20 000 иаҳзеизыркит. Ҳара ҳус ала даҽа 60 000 ажәла ҳаҟәшәеит, 80 000 абра илаҵаны иҳамоуп. Егьыс махәла 2300 еиҭаҳҳаит, нас, игәаҭа аилкаара азыҳәан. Иахьатәи аамҭазы абри аҭыԥ аҿы аусуцәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Ԥшьҩык аус руеит абри апитомник ацхыраауа, аха иахьатәи ала аӡәгьы дызжьаӡом. Ҳа ҳҳәынҭқарра макьана аҟәыршь иршәо убас амч рымаӡам. Иара ашыц шәхәышәтәума, хылаԥшрас иашәҭои? Иахьатәи ала ашыц макьана ахәышәтәрагьы, нас ара ачымазара уажәы иҟаӡам. Аха нас ачымазарақәагьы ыҟами, ари абӷьы иаҵәа, ари амандарин иацу ари абӷьы иаҵәа рызегьы ус дара ирықәуп. Аха, ну, макьана ачымазара ыҟаӡам. Аха уигьы уа ари асмета анааҳҵоз, рызегь уа иалоуп, акы ааҟалар, иаразнак ала ҳнапы адгылоуп, излахәашәа ҳамоуп, шьҭа ахәшьагьы ааҳдыруеит, ус ҳәа. Иара ашыц ианеиҭашәҳалак ашьҭахь еизҳарц азыҳәан шаҟа шықәса аҭаху? Парник аҿы абра иҟоу 8-10 шықәса рхыҵуеит. Уахәаԥшыр иубоит ара ишыҟоу. Абри 8 шықәса хыҵуеит, ара 4 сантиметрак, 5 сантиметрак иазҳауеит. Узхәыц, 10 метрак рҿы инеиаанӡа заҟа шықәсагьы маҷ убас иара ишазҳауа ала, аха ари уажәы ҳаԥыхьаҟа Пицунда заповедник ахьыҟоу, ҳаԥыхьаҟа абра 2000 иҟоу инаганы, агоршок хәыҷқәа ирҭаргыланы, имԥсо, нас иӷьацаратәы убас ҳгәы иҭоуп иҟаҳҵаразы, абни ус азыҳәаны иҟарҵаз, уахь аҳәырԥсара Пицунда ираҳҭаратәы. Аԥсны ус, иара самшит ихаблыкгьы иҟалаӡом. Имаҷ иаанхаз ыҟаз, ушьҭа агенофонд рымҳәои, агенофонд ушьҭа иаанхоит, џьарагьы егьаҟаларгьы иара иаҳа иҳамоуп. Убас, са исыздыруала, икаҳажьрым, аҳәынҭқаррагьы ҳацхраауеит. Иара абри аҭыԥ аҿы ашыц анаҩс уаҳа ишәааӡо аҵиаахқәа? Ари ҳахьгылоу ари ашыц азыҳәан ауп. Ара анырцә аӡы наҟ аҵиаақәа, Аԥсынтәыла 2000 хкы ыҟазар, ара ҳа ҳорганизациаҿы 1014 хкы, хә-континентк аами аҵиаақәа ахьыҟоу, убарҭ аконтинентқәа рызегьы рҿынтә абри еизганы иҳамоуп. Ара Очамчыра араион Мыркәыла аӡы ирыдкылазааит, аха Гагра ас аполосала ицои, Гагра 500 метра иҟоу уаагьы участок ҳамам, Риҵа 800 метра, Ауадҳара 1700, убас усҟан аҳәынҭқарра ду аныҟаз, адунеи аҿы ус зегьы ирымаӡам. Ҳарҭ иҳамоу иахьа убас. Асҭана, уажә исхәыцуа удыруа? Ауаа ирхәыцуа сыздырӡом, уҩыза, абаҩхатәра сылаӡам. Бзиоуп, иуҵасҳәоит. Уи ргәыцуп, иҟаԥшьуп, фҩы-хаа хылҵуеит. Ҭаххеит аӡын, аҵыҵындра. Мап, аҵыҵындра акәӡам исҭаху, аҷарханоуп. Нас ус анакәха, уи хьырааӡо ҭыԥ здыруеит, баала ишәсырбоит. Гектарк инаӡо аҵакыра адгьыл аҟны Ешсоу Ҭыҩба еиҭаҳан имоуп 2000 шьапа аҷархан. Ешсоу, абри аҷархан ааӡара унапы алакушьҭеи иҭоуҳаижьҭеи шаҟа ҵуеи? Сынтәа иҵуеит шықәсык, 2019 шықәсазы иаԥҵан ари апроект ишәбо, Аҳәынҭқарра абаҩ организациа имҩаԥыргоз аконкурс аҟны аиааира сгеит. Убри нахыс иаԥҵоуп абри ишәбо напракы. Аҿарха анааӡараҟны иаҳараӡак иуадаҩу арбану? Уи иара ахатәы ҟәамаҵамара амоуп, ара Аԥсны ҳахьқәынхо адгьыл иақәшәаӡом, иара иамоуп иара ахатәы принципқәа, адгьыл аԥсы, абра аԥсы иҟоу иақәшәаӡом. Уи иахәҭоу амарҭхәқәа адыргалан иҟаҵоуп, акислотность маҷуп, хәыҷык ачымазарақәа акуеит, убри азыҳәаноуп ишәбо аҭыԥ иқәкны брезк азыҟаҵо. Иара ачымазара амыхьырц азы ишәхәышәтәума, ҷыдала ахәшәқәак ыҟоума? Ахәшә ыҟоуп, хымԥада. Ҳахы иҳархәо ара ашьха-мышьха, ашьха зымшьуа чымазарақәа, убарҭ ахәшәқәа ҳхы иҳархәо. Ҷырхан аизгараҿы иара аӡәыр шәыцхраауама? Аизгара ари хәыҷык ицәгьоуп, аӡәы мышкы 20 кьыла еиҳаны иҿыхӡом. Сҭаацәа ԥшьҩык, егьырҭ 10-ҩык рҟынӡа аҿыхҩцәа есымша аус ҳуеит. Иара аҷырхан аизгараан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа ҳәа акрыҟоума? Аԥхарра амра ԥхагамхарц азыҳәан асааҭ 8 инаркны асааҭ 12-нӡа ҿухар ауеит. Нас ахәылбыҽха азыҳәан асааҭ 3 инаркны амра ҭашәаанӡа ҿаҳхуеит. Амра ақәыԥхар ҟаӡом, аԥхарра иара иаҭахӡам. Аҷырхан анаҩсгьы Ешсоу Ҭыҩба игәы иҭоуп хәажәкырамзазы 400 шьап инареиҳаны ажьынҵәры аиҭаҳара. Абри ишәбо абас иааҳгеит, иара иахыҵуеит уажәшьҭа 3 шықәса рҟынӡа. Ара иахәҭоу ашьапы адас бзианы ицарц азыҳәан иахәҭоу зегь ҟаҵоуп. Аиҭаҳарада ус амаӡамкәан, уҳәар ауеит, иҭаҳаны зегьы, абра ижәбо зегьы 100 процентк аԥсы ҭаларц азыҳәан иахәҭоу зегьы аҭаны иҟаҵоуп абра иҭаҳҳарц. Нас ара ижәбо уажәы ҳазҿу каркас аҟны иаҳҭахуп ҵыҵындра ҳрыхырц, уажәы иҳамоу азаказқәа, аиқәшаҳаҭрақәа иҳамоу, аха-амыха ҟазҵо рахь, убарҭгьы ирҭахуп азыҳәан абри азыҳәан иҟаҵоуп. Уи абри ашықәс иалагӡаны иҟашәҵома? Абри ашықәс иалагӡаны иаҳҭахуп, ахьҭақәа ҟалаанӡа ҿаҳхыртә еиԥш, ихыбны, иануҭаху уаҵаланы, ақәа ныҟәома, абас егьҳԥахагамхарц азыҳәан иҿаҳхырц азыҳәан иаԥҵоуп, иԥаҳҵеит абри. Иара ақыҭараҿы иҟоу аҿар рахьынтә аӡәыр шәыдҵаалома, даргьы изҵаар зҭаху, мамзаргьы даргьы рыдгьыл аҿы ус еиԥш аиҭаха? Ус иҟоуқәоу ыҟаӡам, аха аҿарацәа ара иҳамоу иҩызцәа ҳареи ҿыхроума, даҽакы ацхыраараан, убарҭ ацхыраара ҳарҭоит. Ацхыраара ус зурц зҭаху аҿарацәа ҳамоуп, убарҭ ааҳгоит, ҳацхраауеит. Иара уажә ҳахьгылоу адгьыл аҿы, нас, еиҭаҳаны ишәымоуп шәҳәеит. Иарбан усу убыржәааны иҟашәҵо? Уажәы аҵаа ԥхагамхарц азыҳәан ихиоуп нақәҵаны. Нас абри аҵарамза азыҳәаны убри нахысы ара абжьара, абжьы ҳцәаӷәоит. Нас анышә адаҳҳәалоит, нас иахәҭоу ахәышәра ҳахәышәтәуеит, хәаҷамаҷақәа ԥсырц азыҳәан, имӷьацарц азыҳәан, убри аусқәа мҩаԥаҳгоит аҿыхра ҳалагаанӡа. Ус анакәха, иара аргәыцқәа реизгара шәаналагалак, ҳаргьы иҳашәҳәар, ҳаргьы ҳшәыцхраауеит. Агьамагьы ҳбап, игәаҳҭамышь. Уажәы ишәҳарбар ауеит ашәырқәамышь иалаҳхыз актәи напакы иҳамоу иԥаҳҵаз. Ишәбо абанка иҳауз аурожаи аҟынтәи иаԥҵоуп. Ари аџьармыкьа гәаҳҭарц азыҳәан, аџьармыкьа аалыҵ спрос ҳамоума ҳбарц азыҳәан иаԥҵан, абас иҟаз аалыҵ 400 банак рҟынӡа ԥҵан, уажәшьҭа иуҳәар ауеит, инхеит, зынӡа имаҷӡан, џьармыкьаҟны, уажәы Аҟәа џьармыкьаҟны иаҳҭиртә еиԥш, нас убас иҟоуп аиқәшаҳаҭрақәа ахьҳамоу, џьармыкьа бзиақәа иуҳәозар, џьармыкьа дуқәа рҟынгьы ирцартә еиԥш ицеит, спрос амоуп ҳәа уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аҳа, имаӡамзар шаҟа иаԥсеи? Абыржәы ижәбо, ҳара иаахәо ишҳидаҳгало 120 мааҭ иаԥсоуп. Ус анакәха, ҳаргьы агьама ҳбартә еиԥш алшара ҳалоуп, усума? Хымԥада, ишәымоуп. Ицқьаха бааԥс. даара ихалоуп, даара излоуп. Амала агьама сгәаԥхацәеит азыҳәан абри шәымхны исгароуп. Шәысҭоит. Иҭабуп идуӡӡан. Ҳамдан, хар бымам, бысгәаԥхо. Асҭан, уаргьы уҽазылшәар? Сҽазысшәоит, аха. Уажәы ижәбо Маркәылатәи аӡахәаҭра еиҿкаан 2011 шықәсазы. 150 гектар зҵазкуа адгьыл аҟны еиҭаҳан Аахыҵынтә иаагаз ашьхқәа ԥшьба. Ари аҭыԥ аҿы Маркәылаа рнаҩс аҭыԥантәи ауааԥсыреи ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтәи аусзуҩцәа аднакылон. Аха 2014 шықәса аахыс аӡахәаҭраҿы аусура аанкылан. Хәышықәса инареиҳаны хылаԥшрада иҟаз аӡахәаҭра аахама иур ауамызт. Ажь асортқәа хы-хкык еиҭаҳан. Уи алечение ҟаумҵар, иауӡом, ари еиҭа иачҳауеит, уи иазычҳаӡом. Уи иқәҵит. Хԥа-ԥшьба шықәса алечение анаҟаҳамҵа, обработка анаҳзыҟамҵа, афинанс иахҟьаны, иалымҵит акгьы. Ашәыр еиҭаҳан иҳаман, еиҭа атама 14 сорт еиҭаҳан иҳаман, абаҳәақәа ҳаман, убыс еиҭаҳаны зынӡа 26 гектар ашәыр ҟаҵаны иҟан. Уи аҿыхра ҳалагахьан. Ажь, 2012 шықәса рзы еиҭаҳҳаз ажь, 13 рзыҳәан апроба ҳнаҭеит, 14 рзын 118 тонна ҿаҳхит, 15 рзыҳәан 300 тонна ҿаҳхит. Абра иҿыхны зегьы афурақәа ирҭаҵаны Пицундаҟа идәықәҳҵо, убри аҟынӡа инеихьан. Абра аус руан, ақыҭақәа абра иаакәыршан иҟоуп. Беслахә ыҟоуп, анахь Гәыԥ, Џьал, Мықәынтәигьы иаауан аусура, Тҟәарчалнтәи иаауан аусура. Ҳаналагаз ҿыц, 100-ҩык, 140-ҩык зегьы иреиҵаз, 200-ҩык рҟынӡа адгьыл анҳармазеиуа, зегьы иуаз аус руан. Иахьатәи аамҭазы ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Ҵыԥх, октиабр азы ҳалагеит, убри иԥхасҭаханы иҟаз ажьқәа, 120 гектаров ҳарҿыцит, хсотк еиҭаҳҳаит, 140 гектаров. Анахь ашәыр ықәҵаны иахьыҟазгьы уигьы аақәааган, уагьы ажь еиҭаҳҳаит, 140. Егьи абри абра иҳамоу абраҵәҟьа иҟоуп 28 гектар, убри амнахь 42 гектар ыҟоуп алада, абри аҩыза еиҭаҳау, акы-ак рыбжьара 200 гектар иаагымкәа, 185, 15 гектар рҟынӡа абыржәы аус здуулаша еиқәырханы иҟоуп. Еиқәырханы иҟоуп, аха ари аус ӷәӷәа аҭахуп ҳаԥхьаҟа. Иахьатәи аамҭазы абраҟа аус зуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Иахьа абыржәы ҩымш, хымш ауп аусура ҳҭыҵижьҭеи, абри ахҵәара иалагеижьҭеи. Избанда абри афинансқәа рус хәыҷык ихьамҭаны иҟан, егьин, ауалқәа акы аан иршәеит. Адырра раҳҭаны аусура иҭыҵт, макьана имаҷуп, иахьа 11-ҩык аус руеит. Абра убрыс иҟоуп, аус зуа шьыбжьон рхәы ҟаҵаны астоловаҿы крырҿаҵон. Ԥаса вообще аԥара рымырхӡомызт, 100-ҩык, 140-ҩык ҳәа исҳәо зегьы ԥарада, акы дмыршәаӡакәа шьыбжьон какалк дыркуан. Уажәы ҵыԥхгьы абра ажь ҿаҳхит ҳара, 70 тонна аҟынӡа ажь ҿаҳхит. Убысҟаны какалк дыркуан, акы егьиуан, абра ҟәрышь хәыҷқәак рықәнаркылон, аха 20, 30 мааҭ еиҳаны иақәшәаӡомызт. Убригьы макьана еиқәҳмыршәац, хымш ҵуеит ҳалагеижьҭеи ҿыц абыржәы, аха уахь аиҳабы убри даҿуп. Ажь аилыхра ахатә ԥҟарақәа амоуп, амахә дахьԥҟатәу, иахьҿаҳәатәу узымдыруазар, аҽаҩра бзиада уаанхар улшоит. Убри аҟынтә Асҭангьы саргьы иҳаӡбеит аусзуҩцәа ҳрыҿцәажәаны, ажь аус шадыруло еилаҳкаарц. Разные ажьқәа ыҟоуп, ижәдыруеит. Аицакуп зынӡа. Уи аҩны иҳамоу ани ҳарӡанжьома, егьиума, нас анои ҳәа иҟоуп, ижәдыруеит. Адесса ҳәа ажь ҳа ҳарӡанжь ҳәа изышьҭоу. Уи атәы ҽакуп зынӡа. Ари ҽакала убас агроном дуӡӡа иаҳирбахьан. Абри хыхь иушьҭыр ауӡом, уажә иаҟәну уахьеит ижәбо. Каждый год абра перерожок жәбоит, абри алиниа ицо. Абри хыхь ицазгьы абри ҳашьҭыр ҩышықәса рыла. Ари абас иалалан абра акы аанхаларц иҟоуп, аума амза ҟалоит. Уажәы абри зегьы лбааган, хыхьтәиқәа зегьы лбааганы, апролиотқәа ишахәҭоу ҩба-хԥа ныжьны ипо, иаҳа ипо аҿы акы-ҩба ныжьтәуп, иаҳа абас ишәпа-шәи иҟоу хәыҷыкгьы иаҳаны. Перефаза ҳнапы иақәҳартәоуп, ԥсыхәа ҳамаӡам, уаҳа агроном иаҳирбаз, Абри егьи иаԥсам убри, аҳа, шәыԥшы, аҿа цоит, жәбома? Уи ажәытә абас ихысҵәоит абра, ажәытә аахысҵәеит, ари арахәыц иахьамоу ари аамхны, ари кажьтәуп, ари баахьеит. Ари шәахәаԥши уажәы, ара ҩбаны еивоуп. Ижәбома ҩбаны аҿарақәа, аха абри иаҳагьы ажәы хәыҷык ақәра амоуп, правильно? Аҿа нсыжьуеит, ари абра иаахысҵәоит наҟ. Абри наҟ икажьтәуп. Абри уажәы, абри афаза ҳәа изҿу абрахь, армара аганахь идәықәсҵоит абри. Абри афаза иааиуа, абри афаза иааиуа, абри иԥылароуп агәҭаҟны. Ашьҭыбжьара жәбо, абри иԥылароуп. Ари сзыхҵәаӡом ари уажәы. Сара абасшәа аџьа ихысҵәоит, жәбо? Абри ихысҵәеит акы. Аиеи, уа иҟаз. Егьигьы абасшәа ихысҵәоит. Арҭ касыжьит. Арҭ абри еиҿалоуп. Абраҵәҟьа. Хәыҷык сныхаргьы ауеит абасшәа. Абасшәа. Абри еиҿалоит абарҭ. Шәааназыҳәан. Абарҭ зегьы иббо уажәы, аригьы сыхҵәаӡом. Ари ибома ажәытә иахьыҟоу? Ажәытә аахысҵәоит, ари наҟ икасыжьуеит. Абригьы абас иааныжьны, ари авҵ иаамысхуеит, лишний абри аҭахӡам. Изҿаларан иҟоу сынтәа ҳзықәгәыӷуа абри аанҳажьуеит. Абри салымго нахьхьынӡа, абри ҿасхуеит џьарак, ҩыџьара абас иақәшәоит аҿаҳәара, ами афазагьы убыс ҟаҵаны, 5 мааҭк ақәшәоит ашьа. Ҽнак иалагӡаны шаҟа шьапы аус адышәулои? Сеидру, аус шууа еиԥш, иахьа уажә ԥшьҩык ауаа ҳаицуп иахьа, правильно, аҷкәынцәа? Ԥшьҩык ауаа. 300, 400, 400 аҟынӡа иҟаҳҵахьеит ҩымш рыла. Абри аус алоума иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿ шәхы зланыҟәыжәго, нас ҟәрышьк ахьшәоу абри? Уи аҩнгьы нас аус ҳамами, даже аҩнгьы ҳамоуп. Анхара аҩны арахә ҳамоуп, ашәа ҳамоуп, аха хәыҷык ҟәрышьгьы ҳҭахым аҩны, бызфаз аԥара аҩны аус бур, аӡәы игәы иҭаӡом. Уи иахьӡуп домовой усура, аха уи ҳа иаҳԥылоит, аха абри ҳаззыхәаԥшуа ҟәрышь ҳҭахыми. Маркәыла уаналсуа, улаԥш иҵашәоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә аибашьра аамҭазы ааха зауз аҩнеихагылақәа. Урҭ уанрыхәаԥшуа, иузцәырҵуеит агәаанагара аибашьра нҵәеижьҭеи рацәак мҵуазшәа. Аибашьра ианалага, Маркәылаа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Аамҭа кьаҿ иалагӡаны еиҿыркааит Маркәылаа рбаталион. Уи ишьақәгылан 160-ҩык аибашьцәа рыла. Владимир Зарандиа ари агәыԥ аҟны еимадаҩыс дыҟан. Аибашьра ианалага, шәара абри раԥхьатәи амшқәа рзы иабашәаҳаи, шәабаҟаз? Аибашьра ианалага, сара аибашьра ҟалаанӡа абра асовхоз аҿы аус зуан, амеханизациа аиҳабыс саман. Сҩызцәеи сареи аҽны хәашан, ԥшьаа, ус ижәдыруеит, амза 14. Амчыбжь анҵәамҭоуп рҳәан, вообщем, арахь крыфара ҳәа аԥшаҳәахьы ҳшыҟаз, Ахра ҳәа хәырхәмал дыҩны днеит, ус аума, иҳәеит, аибашьра иалагеит. Ну, ҳара ԥшьҩык, хәҩык ҳаицын аҷкәынцәа. Еицыз уи, дара рыжәлантәгьы ҩыџьа ҳацын, ара ҳҿы аус руан. Нас урҭи ҳареи ҳаиманы хыхь асовхоз аҿы ҳхалеит, хыхь афабрикаҿ. Уа ҳанхала, дара уа иаансыжьын, сара аҩада, ҳганахь, ари асовхоз аҩада сцан, ажәлар расҳәеит иҟаз шыҟаз, абас ауп, аибашьра иалагеит сҳәеит, убри нахыс аҽеизгара ҳалагеит. Аха иҳамаз, акгьы ҳамаӡамызт. Иҳамаз ахәыҷы абџьарқәа, ашәақьқәа, ашәарыцагақәа рыла убыс ҳацәырҵуан, арахь аҩныҟа ҳаихон, избанда акгьы ҳамамызт, убыс ҳшыҟаз, мызкы аҟара ҵхьан, Лакәыт абџьар иман даҳзааит. 10-ҟа единица ыҟан урҭ абџьар, аџьаԥҳаны, егьи ԥыҭк ацны, убри нахысы еиҿкааны, ну, взвод ҳасабала убыс иҟарҵеит аҷкәынцәа. Данаауаз Лакәыт убрахьынтәи Луцк ҳәаны афицергьы дааигеит. Мчыбжьык аҟара ҵхьан убри иштәаз, дәықәлеит дара, рбемпеқәа ԥшьба, ар ашьаҟа уаа рыцны, убра иҭадырхоит рыԥшьбагьы атанкқәа. Аха ҩба ргьежьны иргоит, ҩба нхоит. Иҭазырхаз иара убри Луцк иоуп, гранатомиотла деихсны, иаргьы дҭахеит убра. Уи раԥхьатәи трофеи змаз? Раԥхьатәи трофеин, иара Луцк ахьӡ ҵаны, Тҟәарчал иныҟәон, убри аԥхьа убрахь ирган, еибырҭан, егьины, нас арахь иҳазааргеит. Иара Мыркәылатәи агәыԥ хықәкыс иамази? Абра наҟ наскьаны атрассахь ацәырҵра рыжәлар уаҳа акымзарак, аха ҳаиқәшәамызт рацәак. Абџьар бзианы ианҳау, убысҟангьы атрофеи ҳгеит имаҷымкәа, абџьар иара астрелковый ҳәа изышьҭоу. Сара абри арра санаазгьы асвиаз аҿы аус сыман. Убри еиҿкааны Рауль ҳәа Хьиба дҳаман, иахьагьы дыҟоуп. Убри ибзоурала Артур Ҳаџьым, Сабуа Руслан, убырҭ еиҿкаара иаҿын убри асвиаз. Нас еиҿаҳкааны уа аштаб ҟаҳҵеит. Убра асвиаз аҿы саҟан сара почти 5 мз рҟынӡа, нас Раули иакәын начальник иҳамаз асвиаз аҿы, иара Гәдоуҭаҟа дырган, нас сара убра сынхеит, асвиазистцәа ԥшьҩык сыман, уахгьы-ҽынгьы убырҭ срыдтәалан, ашифрограмма, арадиограмма, ижәдыруеит, аибашьра аҿы аусқәа хәыҷык ицәгьан, атәы здыруан азыҳәан убра саан постоянно. Нас абоиқәа анаҟалаз, аашьҭысхуан, иахьӡузеи, сыбџьари, абџьар ҳәа сашьҭоуп, иаргьы сыбӷа илкыдҵаны, арациагьы убрахь аҷкәынцәа ахьцоз срыццон. Иара аибашьраан еиуеиԥшым ахҭысқәа шәрымҩуан, иҳашәгәалашәараша иаанхаз Уи акы. Абри амза 28, абри амза 28 рзыҳәан Мыркәыла апосиолок агараан уа аҷкәынцәа рацәаҩны иаҳцәҭахеит, амшгьы папанҵҟәырын, ауха иалагаз ақәаура инеилахәлаанӡа ақәа шауаз иауан. Ирацәаҩны аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, иреиӷьқәаз, аха зегь акоуп иҳарцәит аҽны, аҷкәынцәа рыбзоурала. Аԥсны Џьынџьтәылатә аибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Мыркәыла арҵеицәа ргәалашәара аҳаҭыр азы ақыҭаҿы абаҟа дыргылараны иҟоуп. Нас иара аибашьра ашьҭахь анынҵәа ашьҭахь шәара шәнапы злаку? Сара 11 шықәса еиҭа аслужба ҟасҵеит арраҿ. Апорт аҿы саан, офицер. Зны горный стрелковый ҳәа аҟан, командирс саҟан. Нас абаталион аҿы асвиаз сеиҳабын, ашьҭахь зампотыл саан, абри зампотыл сааз апенсиа сцеит. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы шәнапы злаку? Шәхы зланыҟәыжәгои? Ҳхы зланыҟәаҳгаша ауп, изҭахым рацәаҩуп акәымзар, изаами, зегьы ыҟоуп, адгьыл шьҭоуп. Сара амандарина сымоуп, ашәыр сымоуп, ашьха сымоуп. Уи хәыҷык ацеирақәагьы иманшәалам, егьим, аха арахә ҳамоуп. Иахьӡузеи, аус зурц изҭаху иуртә еиԥш иоуп. Асҭан, уареи сареи Мыркәыла ҳааны амандарина агьама ҳамбазҭгьы, ԥхашьарахон. Сбықәшаҳаҭуп, сара амандарина афара даара пату сзақәуп. Фикри Селимоглы ибаҳчаҿы иҭагылаз ацитрусқәа ргьама анаҳба ашьҭахь, аԥшәма ҳиҿцәажәеит, урҭ рааӡара уадаҩрас иаҵоу еилаҳкаарц. Мыркәыла ақыҭаҿы ирацәоуп абри амандарина ааӡара аус знапы алаку. Шәара хаҭала уи аус шәнапы анбалашәк, насгьы ишәгәазырԥхеи? Нас ари амандарина напы алазкыз сани саби роуп. Аԥхьа абри амандарина ҳамуижьҭеи 40 шықәса аҟара ҵуеит, иаҳамзар. Нас ари иҭарҳаит, аурысцәа ирҳәоит еиԥш, обработали, анапы аҭахуп, аммониа аҭахуп, аселитра аҭахуп. Аҭира аӡәгьы даара иуадаҩуп аҭирагьы, избанзар ахәаҩцәагьы иаҟаӡам. Сынтәа абратәи ҷкәыноуп, қәабуп, афурақәа ааигеит, убри иаҳҭеит акәымзар, даара ицәгьоуп аҭирагьы. Ахьуго уа аиагара вообще иаҳгаӡом ҳара, почти 10 шықәса аҟара ҵуеит ҳамгеижьҭеи амандарина аҭира, абра на месте аӡәыр дааиуазар, Северный Кавказ ааиуеит, убурҭ иргоит, абри ҳаҿуп. Иара шаҟа шьап шәызгылеи ара абаҳчаҿы? Ҳара 200 шьапы ҳамоуп абра абаҳчаҿы. Зны иҟалоит, зны иҟалаӡом, абри ала хәыҷы-хәыҷла ҳхы ныҟәаҳгоит, арасагьы ҳамоуп. Иара араса иаҳҳәап, уи аҭира абанӡаманшәало? Араса аҭира еиҳа еиӷьуп, аҵәахра азыҳәангьы еиӷьуп, ибжьысуам, егьиуам, аха 2 шықәса аҟара ҵуеит, абри араса аҟаларагьы иаҟәыҵит, ачымазара иакит. Аха иуоур араса аҭира иаҳа еиӷьуп. Аҩны уштәоу иааины ирго. Иара шәара ишәҳәеит, нас, амандарина ашьапқәа рацәаны ишәымоуп. Уи аҿыхраҿы аӡәыр дшәыцхраауама, мамзаргьы шәара ҭаацәала? Ҳара ҭаацәала ҳаицхраауеит, ҳара иҿаҳхуеит, аӡәымзар аӡәгьы дааҳамгац. Уи ҳгәылацәа ауп даазгогьы, зылымшо убурҭ иааргоит. Амандарина иашаны аҿыхшьа хымԥада ижәдыруеит, ҳаргьы ҳшәырбар ҳҭахуп, иԥхасҭамхарц азы ииашаны ишԥа? Ари асекатор аҭахуп, аха напылагьы ҿихуеит ауаҩы, абри абас иҿухроуп, абас иаарҵәины абас. Ас иҿжәаны ҟауҵар иҿнажәоит, шәахәаԥши ишаауа. Уи иаразнак иԥхасҭахоит, ус? Мамоу, иаразнак ԥхасҭахаӡом, уи амандарина абас 15 мшы аҟара иҿыхны ҟауҵар, иуҵәахыр ҟалоит. Акәымзар иԥхасҭахоит. А уи ахәышәтәра шәҳәеит, уигьы иуадаҩуп. Ахәышәтәрагьы уадаҩуп, ахәшә иалхәароуп, напыла узыхәышәтәуам, ари специальный аппаратқәа ыҟоуп, убри ала ухәышәтәроуп. Иара амандарина шықәсыкала шаҟантә ишәхәышәтәуеи? Шықәсык ҩынтә-хынтә ухәышәтәроуп. Абри ашәҭра иалагаанӡа ухәышәтәроуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәы иҵхо зҵаарақәа рацәоуп, урҭ зегьы рыӡбаразы алшара ҳамам, иҳәоит ақыҭа адепутат Глеб Гәниа. Иҳалшаз аганахьала, хәыҷык аҳәарақәа ӷәӷәақәа ауп ақыҭаҿы, молодежь аусурҭақәа маҷхеит, иаан аусурҭа иахьа ижәбон, шәаан ижәбеит, аусурҭақәа рацәаны иаан, ҳақыҭа акәымкәа, даҽа ҩба-хԥа қыҭа иҵегьы иааны аус руа, ҳа ҳазымхо убыс ибзиан, иманшәалан иаан, аха иахьа нас уи мзызс иамоу алхра ҿыцқәа роума, егьиума, хәыҷык иаанкылашәа ауп аусурақәа. Аҳәарақәа рацәаны иҟалахьеит, ҳнеихьеит, ҳрыдҵаалахьеит администрациа, аха ҳа ҳџьыба хәыҷык иманшәалам, уи уцхраартә еиԥш, иара ҳџьыба иаҩызахеит ҳбиуџьетгьы. Шәара хаҭала ақыҭараҿы шәнапы злак? Ақыҭа ус, анхамҩа ус, иҳамоуп ҳмандаринақәа, ҳрасақәа, ҳхы зланыҟәаҳго убысоуп. Егьыс ақыҭаҿы даара аџьабаа рбоит зегьы, аусура зҭаху згәаҳәо, ақыҭа иалҵны ицаны аус ауны, егьины игьежьуа ауаауп, арантәигьы ицаны рус ауны, аҩныҟа игьежьуа ауп, аха хәыҷык иацәыхароуп, аҩны азааигәара аусура анау, нас иманшәалоуп. Глеб Гәыниа ҳанеиҿцәажәа ашьҭахь, ҳхы ҳархеит ақыҭа ахада Анри Хәырхәмал ишҟа. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы проблема хадас иҟоу атәы. Шәара 2016 шықәса аахижьҭеи ақыҭа хадас шәыҟоуп, абри ҳзыҩнатәоу абыржәы ауада ауааԥсыра лассы-лассы иаҭаауама? Насгьы иарбан зҵаарақәоу дара ргәы иҭыхо? Ақыҭауаа зыргәамҵуа азҵаарақәа даара ирацәоуп, аиаша азыҳәан, ақыҭарақәа рҿы. Ақыҭақәа зегьы еиҿурԥшуазар, апроблемақәа ирымақәоу, қыҭак аҿала зегьы иубаратәы иҟоуп, зегьы рпроблемақәа шеиԥшу. Нас ара иадҵаалоит, ақыҭауаа зегь раԥхьа инаргылан абыржәы изыдҵаало еиҳараӡак проблемаҵас, нас ҳазнысны ҳазааз амҩақәа аҭагылазаашьа жәбеит. Даараӡа узымныҟәаанӡа инеины иҟоуп абыржәы убранӡа аҭагылазаашьа, 2019 шықәса рзы иаҟаҳҵаз амҩа, нас ауаа рхатә харџьла, нас аҟәрышь ааилаԥсаны, ҷкәыни бырги зегь ҳлеивагылан иаҟаҳҵаз амҩоуп, абыржәраанӡа ҳаанагеит. Ушьҭа уаҳа нас ныҟәара даара иуадаҩуп, ара ашкол автобусгьы бжьоуп, маршрут таксигьы есыҽны иныҟәоит, даара агәамҵрақәа аадырԥшуеит, иагьиашоуп иара ргәамҵра, избанзар, даара аҭагылазаашьа цәгьоуп, аха сынтәатәи ашықәс иаалагӡаны абри аԥхаррақәагьы шаҟалаз ҳақәдыргәыӷит, амҩа шәзаҟаҳҵоит ҳәа абас гәыӷра ҳарҭеит. Иара атранспорт нышәҳәа ҳәап, ҽнак иалагӡаны шаҟа рейс нанагӡои автобус, ма амаршрут такси? Амаршрут такси мышкахьы знык. Знык ашьыжь ицоит, нас Очамчыра аџьармыкьаҿы инеиуеит, уантәи Аҟәа аџьармыкьа аҟынӡа инеиуеит, нас ашьыбжьон арахь еиҭагьежьны иаауеит. Иара Аҟәантәи аҳәап Маркуланӡа ахәԥса шаҟа ыҟеи амҩа, ахә? Уажәы излашьақәгылоу ала, 150 мааҭ иаԥсоуп Аҟәантәи нас Маркуланӡа цаны ацара. Иашоуп, нас амҩа апроблема шәымоуп, уи анаҩс иҳәап аӡы апроблема шәымоума? Аӡатәы ҳалацәажәозар, нас абри аӡы проблемагьы, нас уажә уеизгьы-уеизгьы ақыҭаҿы дара рҵеиџьқәа дахатә ӡыхьқәа рымоуп, аха абри хышықәса, ԥшьышықәса ҵуеит абри аӡы проблема ҵысижьҭеи. Даараӡа ихьанҭаны иқәгыланы иҟоуп, аиаша шәасҳәап, дара нас ауааԥсыра зхатә харџьла нас абри скважина ҳәа изышьҭақәоу убри ҟазҵақәаз ыҟоуп, иара аҳәынҭқарра ацхырааралагьы иҟоуп аҭыԥқәа џьарак-ҩыџьара ацхыраара ахьыҟарҵахьоу, иаҭа иахьыҟаҵатәугьы ыҟоуп, ихмырԥаӡакәа, убригьы азҵаара ҳалацәажәон, нас абыржәы сынтәагьы убри ҳгәы иҭоуп иалҵара аҟаҵара. Иара ақыҭараҿы ахәҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ыҟоума? Ааи. Насгьы урҭ аҳәынҭқарра аганахьала цхыраарак ҳәа акыр рырҭома? Ааи, аҭаацәа рацәа ҳақыҭараҿы иҟоуп, насгьы абри аҭаацәа рацәа ацхыраагӡарақәа аныҟоу, нас уажәы Кьараз аума, егьырҭ афондқәа роума ацхыраарақәа аныҟарҵо, нас аԥхьаӡа егьи, аԥхьатә нас Кьараз ижәдыруеит, ахатә транспорт рымаӡамызт, нас абас ақыҭа хадацәа иҳаҳәаны рыла, ателефон иаҳзасуан, ҳцон, нас ирзааҳгон, ҳара ирзаҳшон, иара убри адагьы Очамчырагьы араион цхыраарак анаҳзаарҵо, ҳара ҳцоит, иҳарҭо ахәыҷы ҭаацәала цыԥхьаӡа инаганы ахәыҷы рацәахьоу убыс ирыҭаны, нас иҳалшо ацхыраара хәыҷы, ацхыраарақәа ҟаҳҵоит. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҟны аҿар рзыҳәан џьара наплакқәак ыҟоума аус ахьыруша? Избанзар, иахьа мышк иалагӡан ҳара ажь ахьырааӡо аҭыԥ аҟны ҳаҟан, убыс еиԥш аҭыԥқәа ҳәа акрыҟоума аҿар аус ахьыруша? Иҳамоуп анаплакқәа, аӡы хаа ахьыҭрыжьуа. Уи нас уажәы аамҭала аус ауӡом, иаркуп, аха нас уи зыхҟьо урҭ аркырақәа зегьы нас, уажәы ишыжәдыруа еиԥш, ари ачымазара ҿкы иахҟьаны ауп. Убри еиԥш еиҭа иҳамоуп аҩы ауатка ахьыҭрыжьуа аҩыза ацех, абригьы кыр ҵӡом, убригьы аадыртижьҭеи. Уагьы усурҭа ҭыԥла еиқәшәоуп. Убасгьы ахаҳә лагарҭа, щебёночный ҳәа ирымҳәо, нас убри азауадгьы ҳамоуп. Аамҭала иахьа аус руӡомызт, нас абри аамҭа амш ҳақәшәеит. Маркәыла ақыҭа иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы шаҟа ҳабла шәымои? Нас Маркәыла ақыҭан иахьатәи амшала зегь 600-ҩык рҟынӡа ауаа абас изгәаҭаны иҳамоуп ақьаад аҿы. Ҳаблала иугозар, иара ақьаад аҿы иарбоуп аҳаблақәа хәба. Егьыс бжь-ҳаблак ҳамоуп, 450 ҭӡы ҳамоуп. Афымцамч еиԥҟьарада ишәоума? Зынӡа афымца лашара Маркәыла ақыҭа уалацәажәо зынӡа ихьысҳан иҟоуп ҳәагьы узыҳәаӡом, избанзар, иҟоуп убри азы аҭыԥқәа ашьаҟақәа ахьырыԥсаххьоу, ацәаҳәақәа ахьырыԥсаххьоу, аха уи аиҵара, абжеиҳара иахьа еиҭашьақәыргылатәу ыҟоуп. Уа иахьыԥсахтәу, аиаша шәасҳәап, 70 шықәса раҟара ахыҵуеит, иара иарҭахьоу ацәаҳәа мҩанызго, убарҭгьы, убарҭқәа ԥсахзар даараӡа иаҳагьы еиӷьхон ҳалашара. Анрик, иахьа мышкы иалагӡаны Маркәыла ақыҭа анхашьа-анҵышьа еилаҳкааит. Убас еиԥш Гәдоуҭа араион аҟны џьара қыҭак анхашьа-анҵышьа еилышәкаар шәҭахызар, убри ахьӡ ҳашәҳәар ҳҭахын. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ақыҭа шәахьаҭааз, иаҳбар ҳҭахуп ақыҭа Мгәыӡырхәа. Асҭана анаҩстәи ҳдырраҭара ззаҳкуа ақыҭа ахьӡ еилаҳкааит, уи Мгәыӡырхәоуп. Уахьгьы шьапыла ҳцап. Иган бзиоуп, анаҩстәи ҳдырраҭараҟны Мгәыӡырхәа ашьапыла ҳцоит. Нас иахьазы ҳдырраҭара ҳакәшап. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.